Khatabe. Suswam, molo. Ndingakunceda? Unganceda ndifuna uKhatebe. Oh mana akasahlala apha nje lo mntu lo ndamgxothayo kudala ngoko. Uhlala phi? Uhlala phi? Akahlali apha ndimgxothile. Umfunela ntoni kona wena uKhatebe? Intoni ngoku imihlola? Ufuna uthini mntasekhaya kanye? Naw, nje umbona umntana sosusu, umntana ukhumbula utata yakhe, uthi. So ngokayihlolo mntana? Hayi man. Man uyihlonda mgxotha wena sisi wami yabo. Wemka ke amahemhem athi uhlala ngapha kwaMary. Uyambona uMary. Lala na. Sisi uzimincango mntana. Kanye ke sisi wami. Uphaya ke ngoku. Okay. Awuyamfihla. Ndimfihla. Uyamfihla. Njani? Uyamkhuphe. Sisi, anaxesha la lonto ndigxothile la ntwana iyandimosha ngalihlobo yazi ngalo biyamosha. Okay. Ayikho apha. Ndingamfumani ke pha. Ndingamfumani pha. Uzamfumana ihlala apha la ntwana ndayigxothayo. Ndingamfumani. Uzangibona bantu ngubani. Undinqamisa. Khile ntwana sendlini ngoku iyachana. Le ntwana ayiphelelwa man ayiphelelwa kukuthethisa. Ayinakutya ngoku izawunantsika ngabantu. Uzamfika njani la? Baby, I think thetha ngokwakho. Yes son. Ndaxakwa. Mamela ke bhuti. Siye sahlala apha no baby. After lanto uyenzileyo izolo ungene eroomini yam unganqonqozanga. Sa decide ke no baby into bangaba wena apha endlini uyahamba. Hayi man. Because ngabona ngathi izaba ingxaki lento yakho. Hayi man, sister man. Sewona nikhophela ngaphandle ke ngoku. Sister ndayibeka mos yami ngaphandle selangawuthanda bantwana. Ngokukandisa uphuma ngizawubhadula lithini ndiyacela man sister. And futhi lalo ndandinceda apha nditshayela apha. Kwenzeka sister ngaphanyaza uba ndingene eroomini yakho kandifika ungena hlobo ngalo sister. And zange ndibone into xa siba ndingakwazi ubalisa ngayo sister intoni man. Anceda ukhalo yami. Cala sister man please man. Hayi akakhala inyembezi zegazi lo muntu kala manza netyiwa akuzokunceda inyembezi zale minyaka sizinto Yabona ke sister abantu abayaziyo uba umuntu uncedwa njani hlanza sihlambe sinye liya thatha kodini ngani indoda wena kodini wena ngaba kaphinda kusiyo kwesibini othi yela ngokwami sister I think gqibi meeting ekhaya wena kaniphathele customer liya basisizana ngami because bemphethe umthambo lapha and I think mandithatha impahla zami ndiziqhoma because bendifaka impahla phaa ebhafini yabo so ndifuna uzithixwa nje ndiyazi bantu ngoku ndinethezekile sister siyivalile mos meeting ngesihlobo ne Bandungesi. Endithanda ukuthi nangabe Muslim Evans card first to me she anana sona mnyathelo satana tumini nivu ye kanana dlalela ferry yo satana Uzonhlolela endlini yami. Buti. Hayi boy ingathi kulabebebe ngokulo Mary nje lo. Hemfana. Hayi. Hayi bo. Intoni Nxelile, selijuba kalo. Selichivas.
Hayi man. Utywala be-dry yeast. Uzozikakela into Hayi ezokwenza. man. Yo. I-20 rand zam zabuya. Heke, Mary. Hayi. Ntoni le? Hayi, ndizamthini othapha wefowuni. Bhuti? Uyazazi buphi? No Pinky intoni no Pinky man. No Pinky. Uphi bhuti? Yeah. Sana, egeyithini yam. Uzokhamisa apha uzoba yinkebenkebe uzonenzela imihlola apha phambi kwegate yam. Angose Kapa la. He, uthi useKapa. Ngathi kwanxumalwa apha eKapa. Oh, okay. Sungxama ndizakulungiselela uyeva. Uyandiva bhuti? Bhuti? Hayi man. Ndikuncede. Ngitela ngamanzi man. Yo. Phakama. Hey, hayi kunzima apha kuwe. Aba uphupha usengcene eluhlaza. Uyazichamela nozichamela. Bambe kaloku. Hayi, suthi ncakum, uzichamele. Damn it. Phakama. Hayi. Iza siyana. Ndikugoduse. Iza bhuti kaloku. Imali ngathi esefoni yami. Masam. Bambe kaloku. Hayi, ayisukuya kakhulu kaloku. Uthenga ukuthi uyalala ngamandla phezu kwami. Chi. Nenzeka nje. Qonqo. Papa bamba lapha. Hayi manayi. Bambe mfana. Sendiyeka ngibamba. Khawuthi suthi ncakum uzitsonsela nozitsonsela. Bafanasi. Andifuni wena bafanasi, ndifuna umama wakho wethu. Yo, umuntu wakho. Ungabe ukhona? Xa bona mna mosubona yena so thetha lento nithi kwenza and then Yeah baby, kwenzeka ntoni apha? Heke sisi. Hi sisi. Sister and then. Ndasekhaya andiyazi into ebisenzeka. Ndisendlini yam kolokotlo. Iwili egeyithini. Hayi man. Hayi, hey futhaki. Hey yo NQ. Hayi bo kwenzeka ntoni? Ndalahla zositya pha xa ndiphumayo. Hayi bo umntu yakho kwenu nasekhaya bamdepile. Inqentsu li-brown. Uphise. Bayamslicer sisi. That hayi bo noba kungaloku andivani noMary. uMary yichomi yam. Kusisi wasecaweni is my sister in Christ. Uyaqonda sisi? And then ke ubathini bathatha ntoni? Bandropini. Utheka nto ichanini. Bathathe khawuthi bafanasi. Bathathe imali yakhe. Bamthathile kodwa. Bangathi baxabaleke ngokuna ngehlangu zakhe wathi omnyazi yegeza China Town. Wathi omnyazi masisister wathi omnyazi usithatha. Ifoni ke isindile ke yona. Ifoni isinde njani? Ask sisi yasinda njani ifoni? Ifoni ithe seyithathiwe. Ndathi hayi. Not in my premises. Yaqonda wathi omnyazi suka nguthapha weka kade sayithini lento. Yaqonda? Yasindelo hlobo. Hayi sister B. Ndiyaxelela. Uthi bathatha imali. Hey. Bayeka ifoni. I'm telling you. Hayi nolwimi etwaleni. Is what happened. Uzintsonsela mntasekhaya. Ngijonge phansi kwale ramba yakhe. Hey, uyisisi ndidiniwe ngixelela. Akululanga uqoya into engaka. Inkamela yendoda. Uyaxoka sisi lo. Uyaxoka lo. hey wena bunganxilanga kanti kwenza ntoni? That's it. Ndinqile lo nansi. Yesisi uyakhumbula ukona amazwi mana akathethwa kuthiwa iqinga lothi umvubo kuzozelisa. Uyayivala nto? Yesisi ndiqonde mahayi man. Ngoku ndingakwabhinda fikela zezo ngcingana. Uyayiva pha? Ndiyamfuna mos umaphi ndafika kwele bhayi nantsika ndiqomba hayi shem. Lo ndiyamthanda ndifuna ukwenza laa nto uyayiqonda. Imetshi sikola.
ndazilalisa phantsi bangakwakhe into bendiyifuna kuba yena andichole lo uyayiva pha andichole pha phantsi ayondifaka wakhe endlini andifake engubeni zakhe nantsikayo ekamereni uyayiva yile nto bendiyifuna qha limenemenekazeli likatsotsi lona into eliyenzileyo nantsikayo lindithele ngamanzi gqibuya ndisetsha pha menemene ipendengu lo menemene lokugqibela emamene yibhosi yemenemene thatha imali yam bandihambe sisi yaqonda uthi Hayi. ndacinga uba le nto ndiyapheka phaa endlini nantsika sucinga gqithi khemo imali yam imali kuphi imali imali okanye ndizingenele hayi sapha imali yam uyithathileyo nantsi kulungile cimani Bendikugcinela ke tata. phambili nto ucimani phambili Okay sisi okay bafanasi sure ucimani sapha ibele lelo bele yalimele beleli yesisi okwayibona yemadoda uyazi uba ndiyamthemba awumhle shem ezinto azenzayo azimfanele Hey bra, uzinxilisile. akuxelele hayi ndizinxilisile kwajojo into ebendiyifuna mfundi kuba ndifakwe ezingubeni uyaqonda ndifumane nantsika izinto ezi ziyenzeka ezo nto ezi abantu xa benxilile bawinane nantsika omnye avuke komnye bendijonga uba ndivuka phaa ngomso ekuseni o'clock qha elimenemene benimthembile lokuphi yini emhlenje sisi emntatata hayi khawungendibethwe ngomozanda ayiboni into ezi unditshela nangamanzi akuthi ndizigqamele ucinga uba ndivambene nakade emntatata hayi zange ndayiboni into ezi Yo. Yabona mjini masimpika kuslim Evans card first to machine anana jona mnyathelo satana tumeni nivu yekanana dlalela ferry yo satana story time ubaselekile jaskizo uboplaki shuka mama ngokubuyile malume uqumbele swekile fethuhate kuliuqumbile umezo bashekishile leta kaphi ukhazulile khangela laa nto uba ngalwani bebufu ngomntu wam ndingalwani bebufu umhlenyanzi mhledabula Uthina mntakatata uthi wenza njani mntakatata? mamela kalo sisi yo hayi efondini akungoku kalo mna ndaba namaqhinga akungoku ndaba namaqhinga udyala somdala kwathiwa mna ndigude sisi kalo ndiyazihambela phaa kwakhe uyayiqonda ndacinga iqhinga ubani sesi ndazinxelisa yohlontombe wahle male yami emadoda ukwamabhibhibhi apha ukwamabhibhibhi apha yo ewethuna ndiyamfuna ke kanjani laa bhilo hayi ndiyamfuna kwaye ke funeke ndivuka apha ngomso lusayo 10 o'clock funeke ndivuka apha yenza ntoni kane hayi likhona iqhinga endinalo ewe lizawusebenza hayi lizawusebenza andizilalisa lala ngeke lingasebenzi tu bengandifila uzawundichola hayi bo hayi in my house nakumntu ezondihlolela endlini yam buti hayi bo ingathi ngula bebebe wakulo Mary nje lo hemfana anqile hayi bo unxelile selijuba kaloku Hayi kodwa bhuti. Hayi ndikuncamile unamaqhinga. hayi sisi ndiyakuxelela nje uba andingwangoku andingangoku kalo sisi ndingumdala angoku kwathiwa nxa Hayi umfumene kodwa shem. hayi ndimfumene bendicima ndimfumene bhovuzisi uyaqonda ndimfumananga ngandifaka ebhedini nantsika zuthi ndimfumananga ngandifaka ebhedini into ebendiyifuna mba ndifake engubeni uyava andombatize ndivuke phaa 10 o'clock vuke kuthethwe enye into ngezokusa qha kayenzalo ngitsotso mdala siyiyeke ke leyo sisi andithethi into enye alo gqirha ndibotshwanga mnini uyaqonda into endifuna uyithetha sisi Emntakatata. kwaye kwangalaa mini ndandikukhwaza apha ndiqonda ndifuna uke ndithethe nawe
Qala mina fonele umuntu wami apha uSoso. Vumbu, le ntwana urhade. Le ntwana linxila chomene ojonge. Ithi into le ntwana sesindiyibona iququzela isenzela abantu ukutya apha. Yayimbuza apha ifuna undiphakela ngeshoti. Ithi into le ntwana funane kapha le ntwana. Kwenzeka ntoni apha? Ndakatata yabona into kaRhadebe inde libale lide ingubolt. Yo. Kodwa ke into endiyiqondayo noko ke selapha mntakatata. Yo, Umuntu noko akalahlwa ngolahlo. Yala nto kuthiwa ihlandla sihlamba esinye. Inyawo alijoji apho lamba khona ngenye imini sawuze sincedwe nguye bona nje. Idibane lakhe akanakwa ndawo. sanondifaka mna entweni yalo ntwana. Ipetula gqila ntwana. So ncedo wela ntwana mna. Ndiyayibona into niyazenzela. Umandi. Akumanda. Mandi impuku ziyadakaza nantsika oku ingathi ayikwikati. Kanti kuyikati yaseKapa we. Umntana abantu akanandawo yohlala noko sinakho umgcina akho nto mosayenzayo ingako apha. Sisi xa ungafuni uba ikati eKapa ndiyeke ndibe ikati ma. Yeke ndibe ikati ndisirhuqe ngokwami intambo nantsika. Hayi futhi inyawo alijoji apho lamba khona ngenye imini uyazuncedwe bona nje nguRhadebe. Sisi yenzani into enifuna uyenza aba nojongi ngumzi wenu. Nitsho ndithi nijongi indoda eKapa. Yenzani ke loo nto ninganifaki. Awufuni ungamfaki ke umuntu wami. Tyhini uthi ngitata eKapa ngokomlisi. Baby tata uthi into la tabe. Asuka. Zenzele. Zenzele sisi. Nganifaki mna.